Haya amidzi sumilani. Haya. Amidzi makisumila. Nafuone. Funamala madzo. Nagadze. Hako mai. Nagashuke. Gakishuka bai kumala kwenda Mwakadzombo nagende. Nagende. Kuko Mwakadzombo kuna kadzombo kasisundulwa, kakisundulwa matsozi kinivula, ula kumala kunya na inye. Na inye. Kugotya malalo na igotye. Na igotye. Igotya malalo ameni mikononi mikwahu kumala kugwira na igwire. Na igwire. Kitswani muvuri ameni kumala kudina na kidine. Na kidine. Maguluni nguzo kumala kuzhoga na gazhoge. Na gazhoge. Siswi anambo Matsezi fukimala kunena na Mulungu wehu, hunanena na Mulungu wehu kukira na kwa akare mare kwenda mbere za hachi na ni k'oma. Ameni k'oma ya bimbo rufungo, funaivoya kumala kuhasa na ihase. Na ihase. K'oma ameni ya mikatilili wa mendza, funaivoya kumala kuhasa na ihase. Na ihase. K'oma ya simba wa wanje, funaivoya kumala kuhasa na ihase. Na ihase. K'oma ya katano wa kalulu, funaivoya kumala kuhasa na ihase. Na ihase. K'oma zosi za mashairi na masharifu kumala kuhasa na zihase. Na zihase. Zikihasa ameni dheri ra dindo, malalo kumala kudza na ridze. Na ridze. Amidzi, nafende taireni. Za Mulungu. Haya. Naanza na nambari za Kinyambo. Be ngoja nianze mimi. Haya. Haya. Agiriama amidzi. Hunamala huandze mazungumuzo ga kwehu ili hudime kudzimanya sino Agiriama. Be huchenda kurya kaya. Kaya yehu ni kaya fungo. Huchenda kurya kaya. Be miryango yehu ni mingahi? Namala huandze nao kwanza. Na sababu yenu kukala vivi makathi gaga, kuna at'u mario hatha zo mbari zenye k'amazimanya. Nazhala ana, o ana k'amamanya ni, angine k'amamanya ni mbari yani, wala ni mbari yani, manap'ewa madzina thu ga kinirero. Ga kizungu. Ga kizungu. Ani hawe, ani hawe, Ani hawe Joseph. Ani hawe Josefu, ani hawe, hawe Yunisi. Ani hawe Yuni. Vikara hunamala hat'u huambirize Agiriama siswi Agiriama, kurio ukaya. Hu miryango mihandahu. Kuria ukaya, funa miryango mihandahu. Mihandahu. Ni muryango wani na muryango wani? Muryango wa kwandza ni muryango wa Akisa. Akisa. Muryango wa hiri ni muryango wa Amilulu. Amilulu. Muryango wa hahu ni muryango wa Aparwa. Aparwa. Muryango wa ne ni muryango wa Maganjoni. Maganjoni. Muryango wa Maganjoni hudze wa Milalani. Wa Milalani. Hukimbola wa Milalani hunadza muryango wa Akidzini. Akidzini. Uu muryango wa handahu ndo muryango wa Akidzini. Kwa vizho Agiriama osi mana miryango mihandahu, here nidzizhoihadza. Machenda kaya at'u aa, kila mut'u ana kivalo cha kwakwe aricho anadima akajenga. Ni vizho. Mo kaya fungo. Ni vizho. Nahuandze p'ore-p'ore bai. Ano maambwao ni Agiriama a Kidzini, a muryango wa Kidzini, ni ani h'ani ari? Muryango wa Kidzini, a Kidzini a. Be tha ndo enye mbari nyinji a. Mana mbari angine, hatha mana mbari zao nyingine ni t'ahu, angine ni nne, angine ni nne, angine ni t'ahu. T'ahu, angine ni tsano. Ela a Kidzini a, ndo enye mbari nyinji. Mana a Kidzini, unamupata Mwabaya Mwaro. Mwabaya Mwaro. Anambola muryango wa Kidzini. Mwabaya Gunga. Mwabaya Gunga, anambola muryango wa Kidzini. Mumwamweni, anambola muryango wa Kidzini. Mumwathoya, anambola muryango wa Kidzini. Mumwandzaro. Mumwandzaro, anambola, na Mumwamukare, anambola muryango wa Kidzini. Na aryahu ni a Kidzini. Aryahu ni a Kidzini. Haya, kurya Kidzini ni hiko? Mana kuryahu ukifika sehemu za kaya fungo ya Gothani, kaya fungo ya Weruni, hana hat'u hanaifwa kaya Kidzini, kabila k'udzangofika kaya fungo. Kaya iryahu inaambwa kukala were ni ya Akidzini. Na wakathi wa mubeberu anadza, iyo kaya hatha yaochwa ni mubeberu. Kaya fungo nayo yaochwa ni mubeberu. Ela hana wakathi fulani, abeberu aa mangira yo kaya ya kidzini, hatha makikala manaihenda kazi. Ndo urya wira urembwa ni, oh, ndo urya wira urembwa ni Majoka. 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 Unaumanya? Haya wimbe, kala unaumanya. Nende baba mperengo. Nende be baba mperengo. Kalucha kamana imanya were ni ya hawe wenje na milugo were muhiko ni alume azuma. Majoka mwingola mwambira kaya fungo inagoma kwangamika kidzini kinarimwa ni azungu. Kamwamala rero kavote ndini mure kudza nao azu. Vikara ujini wenu si wote ni. Ehe, nende baba msere ngoma. Kalucha kamana imanya were ni ya hawe wenje na milugo were muhiko ni alume azuma. Majoka mwingola mwambira kaya fungo inagoma kwangamika kidzini kinarimwa ni azungu. Kamwamala rero kavote ndini mure kudza nao azu. Vikara ujini wenu si wote ni. Vikara uwira uu unanyesa wakudza wakathi wa aryahu azungu manarima mamuryahu kidzini, mamukidzini. Mamukaya kidzini, manahenda kazi mumo. Mario a kidzini ni ahudze aha. Ni ahudze ahadze. Hai, ukila kidzini, Amilalani. Amilalani. Amilalani funapata Amwakombe. Mwakombe. Ni Amilalani. Amwangari. Amwangari ni Amilalani. Amwakiringi ni Amilalani. Amwadundu. Amwadundu ni Amilalani. Amwandundi ni Amilalani. Kwa vizho, ao, iyo, zizo mbari zosi tsano zi kwenye fungu la Amilalani. La Amilalani. Haya. Na Amilalani ya. Gano ndo marekala machenda Milalani. Amilalani were mamuryahu kaya kwa sababu kukala kuna matatizo. Ao ndo manadima kuhirika mut'u Milalani. Siku zino amba zhagaluzwa, hatha vinangwa dza kwenda kondemu, ko jela. Ko jela mut'u akifungwa anangwa, wakwenda. Afungwa kondemu, afungwa kondemu. Manaika. Anafungwa maisha. Ahukumiwa kifa. Ni kinyongo. Kinyongo. Kifa. Kinaifwa kinyongo amba. Vinaifwa kinyongo kwa azungu makudza, lakini ho dzuzi na dzana. Ure anangwa akwenda Milalani, anap'ewa Amwakombe, Amwangari, Amwakiringi, Amwadundu. Manap'ewa ao, mende nao. Nao madzilazhe mut'u iye. Bedza k'amandauza, mana akwenda Milalani, na adzahalwa ni wa Milalani. Ndo siku zino na ndo siku zino anamba, vidze yuno besi ba mukamuhirika Milalani. Bela nukala ni vidzo. Ikare Milalani kole. Were sana sana. Ndo mario matatizo kala gazidi. Kesi ya here vinyongo, manap'ewa ao. Ndo manenda Milalani. Ya Milalani. Ni ya Milalani ya. Ni muryango wa hiri. Haya, muryango wa hahu. Muryango wa hahu ni Amaganjoni. Amaganjoni. Amaganjoni ni Amwaziro, Amwangowa, Amwakithi na Amwangore. Osi ni abe manambola ni jao mwenga, ni jao mwenga. Manambola. Hata machenda ko kaya, kivalo chao ni mao kimwenga. Hamwenga. Gonya hata k'amav̱irya kuhalirana. Yo Mwakithi. K'amahalirana arya. Vivi bai. Ala ho kapindi. Ela udzu zinadzana. Bwere Mumwakithi na Mumwangore k'amahalana. So mu nyumba mwenga, nyumba mwenga, ni nyumba mwenga, Mumwaziro na Mumwangowa k'amahalana. Siku zino be tho Amwaziro na Amwaziro manahalana. Aya beta vipi? Sasa samba dzuzi hari akarembo Waziro. Walwa. Ni mukaza Nyanji. Hata anakwenda kujerekisha. K'avina mav̱it'o zho. K'avina mav̱it'o, be manavimanya, be amba maokoka. Oh, siku zino, maokoka. Manahala kwa bwana. Manamba ni majaribu. Oh. Haya, ni ahahu aho. Ni ahahu. Muryango wa hahu. Muryango wa hahu. Muryango wa ne ni wa Amilulu. Amilulu. Amilulu mbari zao ntahu. Ntahu. Milulu wa Mwamboro, wa Mwambogo na Amwashungu. Amwamboro, Mwambogo Mwambogo na Amwashungu. Ano Amwambogo amba si ari ahoma, angiri mangwao k'amagozha at'u. K'amagozha at'u aho. Maone wahangani. Maone wahangani. Hata vikihenda kadzira. Kana bali. Vilulu osi ni ei wanangu oza dzulu, Mwambogo na Mwanengo, k'amagoha chat'u. K'amagoha kamare. Ndezhivire ni osini kisha. Mangwa Vilulu osini. Manangu oza dzulu. Ela hakipatikana at'u a yu Mwambogo. Na Mwanengo. Bena yu Mwambogo na Mwanengo. Be k'amagoha. Hata virero. K'amagoha. Airya. K'amagoha. K'amagoha chat'u kamare. Maone wa. Mwanengo basi kira maririni. Yuno mwanzilishi wa Kaya Fungo, a Bembero Fungo. Bembero Fungo. Ni wa Milulu hiyo ayi. Nyumba hiyo ya Mwamboro. Mazhalao a Bembero Fungo ni a Bembero Fungo. Ni a Mwamboro. Ni a Mwamboro. Ni a Mwamboro. Oh. Iyo si Bimboro. Ele mwene we Semboro kale. Fungo. Ni a Bembero Fungo. Kwa vizho arya ni a Mwamboro. Ni a Milulu. Ni a Milulu. A Mwamboro. A Mwamboro. Yo Bembero Fungo yuyu. Ariye nde mwanzilishi wa ri Kaya Fungo. Nde ariye haha Kaya Fungo, hatha adzaluta nguwo mahunenda fungo. Kaya Fungo kwa Bembero Fungo, be were ni Mumilulu wa Mwamboro. Mwamboro. Haya, Ap'arwa. Ap'arwa, mbari zao ni t'ahu. Mp'arwa Mwafondo, Mp'arwa Mwanguma, na Mp'arwa Mwakiwe. Mwakiwe. Ndo vino zhani Kitsawo Kiwe. Kwani Mwakiwe uya. Ni Ap'arwa. Ni Ap'arwa arya. Akiza. Akiza, Akiza ni atsano. Akiza naona mana mbari tsano. Kiza cha Mwahindzano, cha Mwafondo, Mwafondo, cha Mwaiha, na cha Mwawale. Mwawale. Ni ane. Ni ane. Ni ane. Ni ane. Ano Mwawale. Madzina gao ni ga Kikamba zhomu, takajadi. Mana kuko kuna Vuko. Kuna Ndoti. Kuna Wale. Gaga madzina gaga be manji ganapatikana. Ganambola Machakosi. Ganambola Ukambani. Ukambani. Be simanya kala ano mana uhusiano wa haihi sana na Akamba, hedu nutu. Mana go madzina gao gosi gana ni ga Kikamba. Ano Akamba na sino Agiriama, kuna uhusiano wani wa kihistoria? Be kuryahu, kurya Ukovuni kuryahu. Hana mudzi hanaifwa Handza Ingite. Ngite. Hanaifwa Handza Ingite. Na ko Ukambani be mut'u oseke Ngite. Ngite ni k'uro. Ko Ukambani. Be zhandzadze? Ha, vihandza. Naona ni vivi. Anitsawe na Anitsawe kula Kapindi. Were mana uhusiano na Akamba wa kibiashara. Were makenda Ukambani, makenda mala ng'ombe, o makalazha utsungu. Famuzika Nzioka Mapengo aryahu. Haryahu mudzini hehu. Famuzika Nzioka. Were anadza na Tsawe. Anaifwa Nzioka Mapengo. Were mana kazi ya kut'a utsungu na Tsawe. Tsawe anakit'a utsungu akihirika. Be hatha anenda tha anadza. Akidza na Nzioka. Be Musenawe. Musenawe. Be Nzioka wakala haho hatha wazikwa ni Tsawe haho. Yu Nzioka. Hata mimi nakumbukira uvulana wangu madzire anji sana haryahu mudzini. Kwa sababu uwo utsumi uwo wa kubadilishana utsungu na ng'ombe, be nalangaza yu Tsawe yuyu. Tsawe anafanya. Kiponda wa Kalinga. Wa Kadhale Maitha. Ni Kiponda wa Kalinga, Kadhale Maitha ni mameye. Ka? So zha kazungu ahanga, zho na kazungu awere. Mamba ndo Kara iyo kazi iyo, ndo marokala manayo. Hata akidza iricha kwa anae madzakala abomu. Ani baba nao makiandza, be kora kwenda kwa ani baba, kuko kwenda kwa ani baba na kuuya. Vidzahendya angine makudza mwaka juzi kudzala Musasa nao. Ndugu zao, hata si asenao, mana akidza be adzire kwa nduguye si kwa musenawe. Awo atinda netsi. Awo. Awo. Haya, vikara were nikasikira ut'u wa here kwamba kuna udugu wa tsoga. Wa tsoga. Were ni ut'u wani urya? Udugu wa tsoga, hene nirizhousikira. Mwe mut'u mundaelewana, muelewane ni usena kwanza. Unakala usena hata uwe vivi zhehu siswi si zha usena bule u. Ni baha hurye tsoga. Gara kurya tsoga, kala kuna ut'u wani utengezwao. Ela i milatso ii, kisha mandarya, ndarya. Anapiga tsoga haha. Arye mulatso wa mwandziwe, na uyu arye na mulatso wa mwandziwe. Vikara viryahu. Udzakala udugu kamare vikara. Udzatsanganyikani, milatso idzatsanganyikani hatha ni udugu. Idzire vikara si usena kaheri. Nanwi mukihenda vizho. Nanwi mukihenda vizho. Be amba tha ni mukamba ye adzirya tsoga. Be mukihenda vizho be tha ukafa. Be iye anadima kukuhalira ufa. Manahalira na ufa ya. Anadima kuhalira ufa. Amba tha ni nduguyo. Hatha richa ufa haki yako. Hatha kigango ndo kudzamuthimikire mut'u. Amba ni nduguyo. Hatha kigango ndo kudzamuthimikire. Ao ni amilulu. Ni amilulu. Udamba ni akiza. Akiza. Ni akiza. Ni akiza. Hai. Husere na hiyo. Yagonyi. Udzaamba P'arwa, ukaamba Akiza, Akiza. ukaamba Milalani, ukaamba Maganjoni. Akidzini, Maganjoni. Maganjoni. Na Milulu. Udzagonyi. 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 Haya. Vikara aa, kila muryango una mbariye. Ni vizho. Na kila mbari ina madzinage. Ni vizho. Na kuna mbari nyingine zi mara mbiri. Kwa mfano here Amwangari. Kuna Amwangari hiyo na hiyo. Kuna Amwangari ya Kadzangala na Amwangari ya Mwayeri. Na Amwayeri. Ala osini Amwangari. Osini Amwangari. Amwakombe. Amwakombe Amwaruwa, Amwakombe Amwakipawa. Amwakipawa. Ano Amwandundi. Amwandundi la si Amwandundi kare. Amwandundi kare. Hindeni p'ore p'ore. Amwandundi, Amwandundi kare. Unamanya hiyo na hiyo. Amwandundi. Amwandundi mimi takala sina hakika, lakini naona Hakuna Mwandundi airi. Kwanza wa Mwandundi ta si anji. Ni mbari iriyo ni achache sana. Ebe Amwandundi, Amwadundu. Si anji. Amwadundu, Amwandundi, Amwakiringi. Na Amwakiringi. Si anji. Ni at'u achache sana. Haya, ano Amwamweni. Amwamweni mak'ana mbiri. Kuna Amwamaita na Amwamuramba. Na Amwamuramba. Osini Amwamweni, lakini osini Amwamweni. Hatha ano Amwatoya. Amwatoya pia. Kuna Amwatoya, Amwaiha. Kuna Amwaiha na Amwanyundu. Ni Amwatoya. Amwatoya. Kuna Amwamuramba. Amwamuramba ni Amwamweni. Ni Amwamweni. Amwamuramba na Amwamaita. Amwamaita. Na Amwatoya, Amwatoya, Amwaiha na Amwanyundo. Ano Amwanyundo ni Amwatoya. Ni Amwatoya. Ndo marekala kuryahu Mwabaya Nyundo. Aryahu Hamapea. Hamapea wa Vitizhe. Uro murimo uryahu be karo kalafa kare unikao kwa Mapea. Mapea wa Vitizhe. Unamanya, kuna at'u tha mazhalwa angine manaifwa ni Mapea. Kwa sababu ye muzungu arikudza haryahu, akikala anafundisha misheni haryahu Mwabaya Nyundo, aikala anaifwa Mapea. Nasikira ukala were muzungu ye ni Mfarantsa. Vikara Afarantsa, father ama baba manamwiha Mapeo. Ala iye arekala haho iyo misheni iye, arekala nde here ni pasta haho wakati uwo, ariho Katoliki, akala anaifwa Vitvel. Vikara Mugiriama arihomuza, "Ndiwe h'ani we?" Amba, "Mimi Mapeo Vitvel." Vikara Mugiriama k'adima kutamuka Mapeo Vitvel, amba ni Mapeo wa Vitizhe. Ndo tha vivi, ariho Mwabaya Nyundo, anaifwa Hamapea. Hamapea. Be kuthika nyamba zino hata ye bwana Hooper. Ni jeri ni dzina ra kuna mut'u anaifwa Hooper. Anaifwa, si Hope. Mister Hope. Be anaifwa bwana Hooper. Hata yuno muzungu arekala hano Kilifi, mwenye munda mubomu sana, aifwaye Lily White. Lily White. Lakini Mugiriama washindwa ni kutamuka Lily White, akamba ni Luweti. Hata mazhalwa anji sana. Beti yu hano Mpirani. Luweti. Shuza. Shuza. Ni Schulz. Ni shule. Kwa vizho, iyo ndo miryango ya Agiriama. Ya Agiriama. Na zizo ndo mbari za kwao. Uyo undakut'a Mugiriama, here Mugiriama ana miryango mihandahu, na mbari 26. Ukara kipindi kingine hundazungumuza go madzina. Mana kuna at'u mario hatha zo mbari zao, ukimuza uwe u mwana wa h'ani? K'amanya. K'amanya. Babayo nde h'ani? K'amanya. Lakini undakut'a kukala Ache. Ache manahala madzina ga mbarini? K'amahala. Undamanyadze kukala yuyu ni wa mbari fulani? Kala adzagwaga kit'u. Agwaga kit'u. Agwaga kit'u. Andaandza kare. Iyo be kala ni mwazino sikira, no, waziro na mashe. Kare be, ni kwa kulaha. Kwa kulaha. Oh, kune kwa kulaha. Kune kwa kulaha. Hatha akachemula. Hatha akachemula. Anaha dza usini. Anaha dza usini. Kwa vizho Ache, japo k'amapata madzina ga mbarini, lakini manadzitambulisha. Sana. Kuko kwat'u hatha ko kuifa, kachere katito, vanosikira ni mameru, mameru wa Meruwa, miziro. Miziro, miziro we, mimasha, mifondo. Manatambulika kwa gario madzina. Madzina gao. Haya, kipindi kingine hundazungumza kuhusu gago madzina ge. Madzina ge. Kwa sababu siku zizi na ko fwendako, ahoho manangamika. Mut'u k'amanya mbariye, na hatha kala anamanya, k'amanya babaye, babaze ni hiyo, na nduguze ni hiyo. Mana ukimuza karibu akafuna ng'ombe onefani. Namba mimi naitwa Joseph. U mbari yani? Mi ni Mkiza. Ko kwa Kiza ndiwe hani? Tate ananiambia sijui mi naitwa Chome, sijui naitwa na... K'ana hakika. Ngoje. Tabi mut'u nani mukala k'ana hakika. Ngoje nitamuuliza daddy. Daddy, mimi naitwa nani, eh? Vikana undakut'a k'amadzimanya. Hatha o bi at'u nao. Bi at'u nao. Hatha akaburwa be ni haho siku iyo kare. Akiuka haho vidza mambo. Mana k'a. Bekala ibi mut'u. Ala kazhakirwa, ala sozha kwangwa zhakirwa wakati. Wakati hiyo. Bekala bi mut'u anatsembera na parking lights ye mwana. Ana parking lights. Ye bi mut'u anatsembera na parking lights, yo gari be inaenda na parking lights. Unafikiri indakala na mwendo murejere? Ye mwana ye. K'andafika kure. Hatha k'andakala na k'avana mataka mara. Kwa vizho ni t'ot'ot'o.